Bôt ba nyuñga ni baudu. Ingéda man mee a nigil sôkbôk, hala a yé yigil i niñ ni liyi Hilôlômbi. Man mee a nlama nigil sôkbôk inyu i boñ le a ba bañ mut liyep. Yigil i sôkbôk i mboñ man mee le a sal kiki a ntehe Hilôlômbi a bi hek ngii ni isi. Mut nyuñga a nla kap inyule a ta bé liyep. Yigil i yé i yi sôkbôk, hala wee mambén ma Hilôlômbi. Bôt ba nyuñga ba nlama bé waa nigil sôkbôk, sôkbôk, inyule yi i ngi kônde i ntégbe mal. Ngôñ mut i mal bé, jon u nok le, a yep ni kii, a yep ni jis li bôngôô. Ngôñ mut i nkônde, ngôñ mut i kônde yi Hilôlômbi i nlama bé mal, inyule mut a nigil ngim yé niñ hana i nkoñ biték. Baudu ba nlama yi mambén ma nyuñga le ba sor bañ, le ba kônde bana nkus ni lihat. Bôt ba nyuñga ba nlama kônde nigil sôkbôk inyu le mut a gwé bé yi i lel Hilôlômbi. I mam bôt ba kôba ba bi yigle bés i ngéda ba bi nyode i Ngog Lituba, mo mana, Masoola ni nu a nkil i kokok.